Hk'aˬ ti chi ti chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chehˇ cawˬ sha cawˬ chehˇ laˇ. 2023 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le geh dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ mehˍ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ le. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo baˬ taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve awˬ nyi, te hpanˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ lu diˬ jaˇ le. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nyi ma sha chehˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh nyi ma sha tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ la ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi ma sha chehˇ naˍ le. Oˇ, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ le, haiˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te k'ai chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ le. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teh taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ yuˬ k'ai loˬ. Ngaˬ hui teh taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ teh taˉ loˬ le. Yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'o kaꞈ ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn peu teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ peuˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi k'o awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ htawˇ kaꞈ le, awˬ piˍ htaꞈ teˇ hkui k'ehˆ baˬ k'o teˇ hkui awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˇ beuꞈ ve le. Iˉ kaˆ hehˉ peuˬ k'o kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ k'awꞈ beuꞈ gaˇ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ beuꞈ gaˇ ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, daꞈ ve awˬ ceuˬ le, awˬ suhˉ te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi dawˇ nyi cawˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ le, tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ le, hk'e k'o hk'e te tawˆ la ve taˇ heꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui nyi ma taꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ma le. Nyi ma taꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui chi tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ suhˉ tawˆ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi yaꞈ sheh k'oˆ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ piˍ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh ve k'oˆ ve lehˬ, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇ te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chi nyi leh, chi hpaˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ leh na g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui Hkriꞈ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve chaw hui lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ ceˇ. Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ peuˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha shuˍ daꞈ ve ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui chi a hk'e le teh tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ to, Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ le, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, yehˬ miˉ htaꞈ ca tuˬ luˬ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn k'o, kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ pon k'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw taˍ ve yoˬ. Tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ htawˇ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi ha lehˬ pyawˬ sha ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Happy New Year k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, Maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon le, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ chehˇ-aw le. Tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ teˇ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve, tawˍ tuˬ ve tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ce k'ai tuˬ ve chaw maˇ heˆ-aw le. Ngaˬ hui nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ hk'aw lo yehˬ miˉ htaꞈ ca ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yehˬ miˉ htaꞈ ngaˬ hui ca g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon le, shu awˬ pon daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hpaw piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ i k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpaw-a yoˬ. Loꞈ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la piˇ. Ngaˬ hui yehˬ miˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ca yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ miˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ca yoˬ le. Yehˬ miˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yehˬ miˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ maˇ maˇ shu htaꞈ hpaw piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co caˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ le, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ meh aˬ htoꞈ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui laiˉ maˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ dawˇ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ yanˇ peuˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi g'a k'oˆ k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ le. Ngaˬ hui sha taˇ teˇ hpaˍ nyi ve ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui sha taˇ ceh tiˉ nyi kaꞈ awˬ yanˇ peuˬ e puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ i k'ai puiˉ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ meh aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ g'aw leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuˉ gaˇ ve yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo le, aˬ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ shoˍ ve maˇ k'oˆ le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve oˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw kanˉ te ve le. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve paˇ taˍ ve le. Oˇ ve teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ peꞈ awˬ hk'aw lo teh taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ veuˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ nyi le awˬ g'aˇ g'a ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ g'uiˬ cawˬ le. Bvuhꞈ taw nyi chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o le ngaˬ hui yehˬ miˉ htaꞈ ca veuˬ le. Yehˬ miˉ htaꞈ hpaw piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le awˬ ti teˇ kaˬ lo g'a chehˇ htawˇ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te g'a te chehˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ suhˉ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh co caˇ k'ai-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ shaˉ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, shu awˬ pon daꞈ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ la g'a ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve yehˬ miˉ maˇ maˇ hpaw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ laꞈ shawnˍ maˇ maˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ maˇ yaw piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ te tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ liꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha bon ga te tuˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma hk'a ve g'awˇ ve tuꞈ hk'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na ka yuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cawˇ caˇ teˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, yawˇ haꞈ pehnˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ haꞈ ve ngaˬ k'oˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ pon biˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ chaw awˬ suhˍ k'awꞈ hpehˇ la peuˬ. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, kawˆ tuˬ uiˍ ve caˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ hui g'a k'oˆ ve, yawˇ awˬ pon ka te leh, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve chaw, co co taiˍ taiˍ te ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ cawˇ caˇ teˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha leh, venˇbaˆ maˇ jaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ, yawˇ haꞈ pehnˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ haꞈ ve ngaˬ k'oˆ daꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ pon biˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ chaw awˬ suhˍ k'awꞈ hpehˇ la peuˬ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ, miˬguiˬ taˇ pyawˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ awˬ pon dawˇ sha ha lehˬ miˬ lawˬ kuiˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ geh k'ai ve chaw, yawˇ a loˍ te ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˍ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ.